¿Cómo están mis queridísimos amigos? Bienvenidos a Eco del Misterio. Bueno, os traigo un vídeo de un fenómeno que me ocurrió inesperadamente. Estuve grabando en un riachuelo para hacer un vídeo de música de relajación y posteriormente, cuando me pongo a analizar el vídeo, me percato de un fenómeno que yo no le doy explicación ninguna. Y me gustaría que vosotros fuerais partícipes de ello y sacarais vuestras propias conclusiones de dicho fenómeno. Dejad vuestros comentarios aquí abajo en la cajita a ver si podemos sacar alguna conclusión, porque ya os digo que yo no le encuentro explicación ninguna. El fenómeno que aparece es como una sombra, y hace unos movimientos extraños y se va. Deciros que en la zona no había ninguna botella de cristal ni nada de metal que pudiera a lo mejor reflejarse el sol en dichos elementos. Allí no había nada por el estilo, no había nada, simplemente planta. Y deciros que la cámara la tenía yo en una cueva, en una pequeña cueva donde le daba completamente sombra, que no hay ningún reflejo. Yo precisamente al dejar la cámara me fui 300 metros monte adentro, porque también muchos de ustedes podríais decir, no, pues esa es tu sombra. No, mi sombra no, porque yo me fui 300 metros hacia adentro, monte arriba. Y la verdad que es donde yo tenía el vehículo. Así que amigos, no os hago esperar más y os pongo este vídeo inesperado, pero lo voy a compartir con todos vosotros a ver si podemos sacar una conclusión. Así que no os hago esperar más y dentro vídeo. Nosotros exponemos y demostramos los datos obtenidos, y vosotros sois partícipes de ello exponiendo vuestras propias conclusiones. Bienvenidos a Ecos del Misterio.
Bueno amigos, espero que seáis partícipes de ello y hayáis analizado este fenómeno o lo analicéis poco a poco y expongáis vuestras propias conclusiones aquí abajo en los comentarios, en la cajita de comentarios. A ver si entre todos podemos sacar alguna conclusión de este fenómeno. Sin más, desde el canal Eco del Misterio, les deseamos que paséis un buen día. Así que amigos, nos vemos en el próximo vídeo. ¡Saludos! Nosotros exponemos y demostramos los datos obtenidos, y vosotros sois partícipes de ello exponiendo vuestras propias conclusiones.